So, kay mangalaog man kita for this video, day, makadto kita ha Grotto han Barangay Rizal. Kana updi kami niyo. Adi, mga maglipayan it mga laog, oh, nakita ka't mga nawong. Sige, ikaw mga reklamo kay iyo it kinaruyag. Pero request kamo, makadto kami igwa, tapos reklamador man kamo. Lakat na ra kami kamon kuan. Yaw, yaw. Luya na nga an taga-video, luya pa an akon cellphone niya, iring, malag na. Kuri pag diri naka-iPhone 15 Pro Max. Oh, ano, napakamahusay. Balitaw, napatakas yana kay mangunguli na naman kami buwas. Kay tungod nga reklamador ka, masing ka na liwat kay ano, kalaksi man kuan, ay pagbuot day, kay naka-time lapse la ako, waray baya kita kuan, waray baya kita han paralit nga mga dagkot nga mga storage, amo la, bye. Adi, update kaniyo, tutor ta kamo didi ta kabukiran. Eme, napakakuan na liwat. Sa inyo, mga taga Rizal, di mo napakamayaman natin nga anak ni Mano Sami. Panginalani kamo, maupay it video dida, maupay it view. Nga daw latin nga akong mga sakit, pandusong ko yun yan, mag-aringasay na anis. Oh, pak, pak, pak. Taod man niya pagkuan, video. Naagda hiya. Charan! Ang lalandi. Oh, ha? Katapos nagmamaganda na la tiya, nagpa-video pa talaga iya kuan asawa. Oh. Pak! Payat ka video, Intoy, kay para sumikat gyapon kita. Magkaada gyapon kita kuan, monetization na Facebook. Eme. Amo ito it mga laog, damo it mahirimo. Ito duwa, bagat may mga kuan, katunaan. Naglarom it inistoryahan. Oh, ha? Oh. Wow. Vloggerist. Iya, iring it niya mga view. Lalaksiyon pa talaga it niya. Waray pa tiglalaksi. Oh. Yana na, tumana na tiya mga laog. Mangunguli na kita yana. Hinay-hinay mga iday kayo. Mga tiil, nangurog na. Pasaka ba naman nga katataas, duro? Ura-ura, diri magatatanggal it mga buyay hini yana. Tawa now, hanghang later. Tayan nga akon kuan, adi luyo. Kinukuri naman an paglalakat, Intoy. Ano man? Alsaon na la man, naudik. Nag-photoshoot ngay-an ini hira. An siya kumadto. Charan! Naman kami kanina maglinandi, o kami naman tulo. Pak! Napakamahusay. Lagi la kami, waray kami burubatasan, bye. Anay, may pahabol pa ngay-an, adi pa. Oh, ha? Pak! Adi pa. Pak! Adi pa. Amo la, bye!